Sa headlines kan mga barata, tubig baha sa nagkapirang parte kang barangay Calawag, siyudad kang Naga, nagbaba na. Huring sesyon kang sanggunang panglunsod Kanaga, ginibong unyan aldaw. Bangkay ni sarong lalaki na pinagtutubodan na lamos na diskubre sa sarong sapa sa barangay de Rosario, siyudad kang Naga. Tulay uno sa Lagunoy, Camarines Sur, nalanyaran kan pagbabaha. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza, ang sa indong tagapaghatod Bareta. Nagbaba na ang dating hararom na tubig baha sa nagkapirang parte kan Barangay Calawag, siyudad ning Naga. Ayuda sa mga naapektaran, siniguruman kan konseho kan barangay. Aramon ang kumpletong detalye sa report ni Melvin Machado. Ini ang sitwasyon kasudbang aga sa parte kang Barangay Calawag, siyudad kang Naga matapos ang sigidong pag-uuran. Asin matapos ang paghuraw kang uran, ini na ang sitwasyon ngunya na aldaw. Susuki po ng barangay sinliga ng mga barangay President Corazon Peñaflor, may 40 pamilya o 130 katao ang nag-evacuar huli kang paglangkaw kang tubig baha sa saiyang barangay. Sinda nagdago sa evacuation center asin maging sa residensya ni Liga President Peñaflor. Lampas pong 40 pamilya na nag-evacuate kasi lampas ni 130 katao na po ang yaong duman. Apira kat dumapasarong ko pong mga nagduman sa muya, tadi na makabayo pa barangay hall, kaya duman na po sa mga nagdadagos ng ibang mga tao. Po, mga saan po sila nagdagos itong sa eskwelahan? Sa eskwelahan din po, madagosan din talagang baha itong eskwelahan, may duman madadagosan. Duman po sa mga evacuation center kan sa mga barangay, sa kaduman sarong ko, pigupin ko po ito para duman sa mga evacuees. May nakahanda naman pang ayuda ang barangay kang Calawag sa mga apektadong residentes dahil man subot pinabayaan ang pagkakan ka mga inimientras na yaong sindasarong ni Kapitan asin sa evacuation center. So ngayon po nagprepara na po ako ng mga bagas ni papanaod duman, simple po pagkatapos kaning baha, mabalik sa kanyang harong. Ning tataon po silang mga bagas para po pagpuro po na lamang nabang di pa nakatrabo iba sinawasap na. Asin David siya na pinapabayan abang sinasagyawan duman sa samuya. Pinapakakan po sinda aga o tubanggi asin may bidets na paputa simpre ray ang sinaduman dahil man nagpaparaturog ta sa kaaditan ka mga pinagbayan na harong. Apo. Yun po ang sindang mga nahiling ko na mamati kong na mga feelings ninda. Biyan trastato nagludad man sa Baruto si punong barangay Peñaflor para sa na maabot ang sayang residentes durante kang nagrararom ang tubig baha kasudma. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, igwapang parte kan Barangay Calawag, siyudad ning Naga ang padagos na lubog sa baha kung kaya dai pa pwedeng ibalik ang supply nin kuryente. Susog kiliga ng mga barangay President Corazon Peñaflor. Naghagad man intabang sa opisina ni Mr. Rene Gumba kan suudma para tulos maputulan ang supply nin kuryente. Huli kan paglangkaw kan tubig baha darakan pag-uuran. Ning sa mga umayaw pa, asin inahalat mi pa po na magbaba pa ang tubig para iba i-on gan ang kuryente duman sa mo. Pero may mga area na po, may nagkulpa na pong area naman Oo, siya. iba naman po. Dili lang po sa may jid sa kasaupal, medyo rababa na po. Sa iba pang bareta, tulay uno sa Banwaan in Lagunoy, Camarines Sur, kabali sa nadanyaran kan pag-uran na naging kausa nin pagbabaha. Ang detalye sa aramon ta sa report ni Melvin Machado. Huli kang halangkaw na tubig baha matapos ang haros tulong aldaw na pagbagsak kong uran na wash out ang daga kang tulay uno sa parte kang barangay Himagtukon asin Gubat, Lagunoy, Camarines Sur. Sa retratong hali sa MDR Remo Lagunoy, mahiling ang dakulang espasyo sa pag-ultanan kang tulay pasiring sa barangay Himagtukon. Sa video man ni Pau Alvarez kay puan magbaba sa salog ang mga residentes asin magsakat sa hagyanan para makasakat sa tulay asin dagos ng makabalyo. Susog sa MDR Remo, napadara naman suot ni ayuda ang mga residentes kang barangay Himagtukon na Gubat matapos sa ma-isolate ang mga ini huli kang pagka-wash out kang daga sa tulay uno. Kabali sa pinaghahandalan ninda yung posibleng pag-uran na naman sa masunod na aldaw na madarsa sa inda ning kadipisila na makabalyo sa tulay uno. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Padagos sa mga bareta, nagpaluwas ngunyanin advisory ang Albay PDRRMO na nagsusugo sa mga residentes na yaon sa mga landslide-prone area na tulos mag-evacuar. Inihuli kan piligrong magkaigwa ng landslide matapos na masagom na subuot kan tubig uran ang kadagaan.
Alas 3 manin hapon, pinauli ang mga nagtatrabaho sa gobyerno para makapreparar sumuot sa pinaglalaoman na makusog na uran sa nasabing probinsya. Sa pagbabalik ng news break, lalaking pinagtutubo ng nalamos na diskubre sa sarong sapa sa Barangay Del Rosario, Syudad ng Naga. Yan ang iba pang mga bareta sa pagbuelta kang GNN TV. 48 Naga News Break. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV 48 Naga, digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang gubag. Ang isang gubag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars or energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari din tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit na naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas, nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong alerto, pirming protektado. Sa sakuyang mga namamanwaan, ini ang sendong servidor, Mayor Chris Lizardo, nagpapaabot ni Mokmang Pasko, asin maligong bagong taon. Lugod ang selebrasyon kang Kapaskuhan, mapano ang sakuyang puso ng kaugmahan, asin pagkamo, na inot na ipinamati sa tuyang kan mahal na Diyos. Kami po sa lokal na gobyerno kan Minalaba, lauman po nindo ng pagkamo asin pag-asikaso, mapadagos-dagos na may pamati sa inyo. Sa liwan po, sa ngaran kan sa kuyang bilog na pamilya, asin lokal na gobyerno kan Banwaning Minalaba, nagpapaabot ng pagbati, Merry Christmas and a prosperous year. To the NCF Tiger community, now that we are almost over the pandemic, I would like to greet each and everyone a Merry Christmas and a good holiday and a Happy New Year. We look forward to more blessings from our Lord God to the coming year. Again, to all of us, let's enjoy the holiday. I wish you all Merry Christmas and a Happy 2023 New Year. Padago sa mga bareta, Naga City Dangerous Drug Board mas papahiwason pa ang saindang advokasya kontra sa illegal na droga sa taong 2023. Ang detalye sa ramon ta sa report ni Melvin Machado.
Kung igwang accomplishment ang Naga City Dangerous Drugs Board ngayong taon 2022 sa kampanya kontra illegal na droga, iniiwang liwat din ang paglibot sa mga eskwelahan para ikampanya ang pag-iwas sa illegal na droga kan mga hobenes. 4 na barangay man sumot ang naideklarang drug-free barangay sa syudad, asin igwa pang masunod. Okay man dahil sa maluwag na si regulation sa pandemic, mas nakabuyo na kita sa drug awareness campaign. So, halos gabos na secondary public school na reorganize na si Barkada kontra Droga na magiging katuwang ta sa mga eskwelahan. And ngunyan na taon na nagkaigwagat ang 4 na drug-cleared na barangay. Susug pa kay Mr. Tote, importante mas pinapakusog ninda ang awareness campaign kontra illegal na droga sa tao kang padago sa pagpurbar na paglaog kaini sa syudad, nakadaklan, nadadakop man kan mga otoridad. Ngunya na taon 2023, mas kaipuan subot ang sararong paghiro kontra digdi asin kaipuhan magpuon sa pamilya. Agabos kita makiaram, lalong-lalo ang family, dahil ito magabat ang kalaban. Mapumpag kita sa family, sa community, ng gabos nga ning sektores. Mientras tanto, presente sa year-end assessment kang NCDDB asin Anti-Drug Abuse Council, yung sina Police Colonel Nelson Pacalso asin Police Lieutenant Colonel Raymond Nicolas kang CIDG asin iba pang miyembros ka nasabing konseho. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa Satuyang Police Week Board, lalaki na ako ang mayo na ninbuhay na nagpapataw-pataw sa Sapa, Candil Rosario, syudad ning Naga, kan subagong aga. Aramon ta ang kumpletong detalye sa report ni Jerome Brink. Kasabay kan makusog na pagura na namatayan kasod sa syudad di Naga, darakan na Sherline kan ma-report na missing ang persona nga si Bermon Reyes, 29 anyos, matapos ining malamos sa Yabo River. Sakop ka na San Isidro sa syudad di Naga. Ngunya na aga kay na madukayan na mayo ng buhay ang biktima sa Sarunga Creek sa Del Rosario sa syudad di Naga. Si Panfilo Copioso na taga Del Rosario anenot man na nakahilingkan bangkay na tulos na piga-koordinar sa barangay. Ako dyan sa maisan ko, yun yan po. Nahiling ko yan dyan na nakalaot. Hinatong ko ba yan kasugma sir. Ali po yan sa may basurahan sir. May naka-istorya sa kuya. San Isidro? Pag-report ko yun po. Na trabado din sa basurahan. Tapos nagkarigos niya sugma mura-pura. Sa initial na report ang biktima nagkarigos subot sa nasabing salog hasta sa madarakan makusog na sulog. Rason kan sa iyang pagkalamos. So ba po kaya on or about mga 3:30 na-report na ni sa Tuya doon sa Comsend na may nawawarang tao sa may bandang San Isidro sa may landfill. Allegedly nagkarigos na nakainom. Then, sa kasibutan ta doon sa Klupa and Karangahan, sa Responde, dito na nadalaganan subang. Ginungan yan, nag-decide siguro po si Nagasity Search and Rescue Unit na amayan mi. So, subang nga nag-amay kami sa may landfill. And upon verification naman sa air, nag-search kami naman. May nakabasa mong information, hali sa tanod kini yung Palestina pili na allegedly ining nalamos na lalaki na hilinig sa may boundary kang Del Rosario and Pili. So pighiling ningon yan, positive po yaon talaga si sinalamos na reported na missing person sulma. Decidido man ang pamilya na ipotopsy ang bangkay asin maimbestigaran an huring kay bahan kay nininhuli sa nahiling na tama sa iyang payo. Kailan po para malaman kung ano talaga yung nangyari din sa niya. Yun lang ko kasi bakit niya dinala doon sa ilog ng alam na lasing na siya. Bakit hindi niya dinala doon sa barracks? Yun ang ko doon. Yung question po. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Mientras tanto, may patanid man si Mr. Rene Abiada kan Search and Rescue Unit kan lokal na gobyerno kang Naga sa mga nagkakarigo sa resort na dai magsulo. Urog na kung yaon sa impluensya nin arak para makaiwas sa aksidente. Urog na ang pagkalamos. Tama po yan Sungkon yan kay holiday season ang mga family, friends and office mates. Dahil maiwasan na maara-outing sa resort, sa beach, makararigos. Basta po ang rule number 1 sa panaga-outing, di po kita magparasolo-solo kita kung doon sa resort or sa mga araw kaning mga pools or mga recreational centers, kita po pero may magduman lang sa mga areas na manned by may trained lifeguards or may mga personal or magkairiba kita na member kang family friends or office mates na ipagtaga oversee kita na kasi ang aksidente strikes na the least we expect it to occur
Padago sa mga bareta, may bago ng OIC Regional Director ang BFAR Bicol sa persona ni Ariel Eupio Quinto. Naiyuman ang dating hepe kan BFAR 5 Fisheries Management Regulatory and Enforcement Division bago siya idisignar na panginotan ang BFAR Bicol. Si dating OIC BFAR Regional Director Nelson Bien ang nagretiro na sa serbisyo sa gobyerno kang nakalis na Disyembre 11 taong 2022. Padago sa mga bareta, kabali ang misa sa pagkabanggi asin amay na aga sa binantayan kang MDRRMO kan Kamaligan Camarines Sur na pinamamamayuhan man ni Mr. Ruel de Loyola. Puon kang nag-aging aldaw hastangunyan mayo man subuot sindang narespondihan na insidente sa mga nagsirimbang gabi bilang preparasyon sa paabuto na Kapaskuhan. Kaya po, 24/7 po kami na may nakaabang dyan. Iya po. Kasi yaran naman lang ang PNP. May nag-monitor dyan. Duwang misa, may sarong pambanggi, 8 p.m. tapos sarong agang namin. Kumusta sir ito from the start sa Mayo pa man pong mga sitwasyon na i-report. Patuloy. Mga tugang 5 aldaw na sana, Pasko na. Asin yan ang katiripunan kan mga bareta niya na aldaw. Day malingaw na bisitahon ang Samuyang official Facebook fanpage asin ilike ang GNN TV 48 Naga para pirmi kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Liwat ako po si Mark Mendoza. Digisa na yan sa GNN TV 48 Naga News Break.